Tipra Motha long live. BJP se nobagoto terjanai hajar hajar swagotom. BJP se Tipra Motha join de nobagoto terjanai hajar hajar swagotom. Tipra Motha te agoto, BJP se Tipra Motha agoto terjanai hajar hajar swagotom. Bubagra long live. Bubagra long live. BJP se Tipra Motha swagoto der welcome. Tipra Motha long live. Bubagra long live. YTF long live. TWF long live. Mayawati long live. Mohan long live. Anil Chakma long live. Bubagra long live. Bubagra ki. Bubagra ki. Dhonnobad sobaike. Agi bo party o tongmani agi? Agi yola ang chini babu song khe agi yo CPM o tongo. CPM no bui joto se Tipra Motha wngnai hinkhe chwngno first oro Mohan no surrender rio. BJP o? BJP o. Hinkhe BJP o rimani hinkhe kisu kisu ang khe aphuru hamya khlai drop do. Hamya khlai drop se aphuru ano parani borok khangwi nai. Emne 2700 rok rikha no. 2700. Chubai khata. O chuba man khe rikha BJP no. Pai male tabuk khe aswk ora ya 6-7 bosor kwlai kha. Kisa phano maya dormo pho kwrwi. Bata khai kha, bata phano wngya. 40% se. Kha ba rugi hamya ni sa khai khna le bata ba. O neta rok ano chebi di nai. BJP tong phuru kunu nok huk rok manjak da? Maya mo agini dabi se man bo abo se wngya. Tamo wansuk BJP je duibar duibar tabuk 49 samno tabuk BJP sorkar tong tongo. Kunu unnoti da? Ang unnoti ya. Gori rega koi mas, 6 mas, 7 mas bo se. Ekbar mai. Hwnkhe oboni dukhoni bagwi tini BJP yakarwi Tipra Motha phaikha ta na? Koi voter tong nini nogo? Char voter. Char voter. Nini bumung khe? Ani bumung Roman Jodia. Roman Jodia. Parani bumung tamo bo? Harimohan Para. Harimohan Para. Harimohan Para. Bo party o tongmani age? Ang age CPM o tongmani. CPM o? CPM tongmani BJP thangkha. Tei sorkar ni kunu facility bo maya. Tei bole nok bo mano, sorkar nok bo maya, ala maya. BJP koi bosor phaikha age? Phaikha, 2 bosor rok phaikha. BJP tong phuru tamo tamo subida rok mankha na? Kunu subida maya. Kunu subida maya, bai no ani soi chang oro mane atmo somorpon khaio. Bo party o? Motha o. Tipra Motha o joining khaikha ta. Nini family o bwswk voter tong? Tin voter. Tin voter. Parani bumung tamo bo? Harimohan Para. Nini bumung khe? Pawan Jodia.